Bulan Ramadan, bulan Ramadan, sipil, sipil, sipil amalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, allazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Ibu bapak sidang jamaah surau YouTube rahimakumullah, Bapak Artis Maidel nan samo-samo kita hormati, Ibu Hajah Gilbi basarato jo Tante Ira, kemudian Nazla Maisyarah, kemudian Bapak Amirwan MA basarato jo Bu Mit, Bapak Urchan, Pak Chen, kemudian Bapak Gus Riyadi, Gurun Laweh, ya, basarato jo Reno, kemudian masyarakat di Serunai Saiyo, dan Panti Asuhan Nur Ilahi, dan seluruh panti, pengurus panti asuhan se-Sumatera Barat, kemudian Ketua Muhammadiyah Sumatera Barat, kemudian nan samo-samo kita muliakan seluruh netizen-netizen, para komentator-komentator di Ceramah Minang, Mak Ipin, ya, seluruh komentator siapo pun itu nan ndak bisa ambo sabuikkan ciek-ciek. Nah, kemudian seluruh nan mangontrak di sabalah, nan samo-samo kita hormati. Seluruh warga Kalumbuak kasadonyo, Pak RT, Pak RW, kemudian Bapak Presiden Laos, Bapak Presiden Tibet, Amerika, basarato jo tim-tim. Nah, kemudian dunsanak-dunsanak kito, Nazar KDI, kemudian Raja Dangdut Rhoma Irama, kemudian Inyiak Deddy Corbuzier, kemudian Bapak Wali Kota Padang, seluruh bupati dan wali kota se-Sumatera Barat, kemudian Bapak Gubernur Provinsi Sumatera Barat, Sumut, seluruh provinsi di Indonesia, dan perantau Minang nan ado di seluruh Indonesia maupun di luar seluruh Indonesia. Baik nan di Kutub Selatan, Eropa, Amerika, Australia, sampai ka Lauik Mati. Ibu bapak nan ambo hormati, kito bersyukur kepada Allah. Kalau kito salami ciek-ciek dan kito hormati ciek-ciek, abih ari, Pak. Ha, kito bersyukur pada Allah lah bisa juo muncuang kito ko mangecek untuk menyampaikan. Sabab ballighu walau ayah, sampaikan walau onek ayat. Salawat dan salam buat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala habibina wa syafi'ana wa maulana Muhammad. Kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan puaso ko, Pak-pak jo Ibu-ibu. Kalau nan partamo sakali tu, 10 hari partamo tu rahmat. 10 hari kaduo maghfirah, 10 hari katigo itu adalah pembebasan dari api neraka. Nan kaduo, kito fokus kepada 10 hari nan kaduo, Bapak. 10 hari nan kaduo ko adalah maghfirah. Artinya, sagalo tanduk-tanduk ibadah kito yang kito laksanakan pada bulan suci Ramadan ko, nah, itu bisa untuk maghfirah di awak. Kalau lewat karajoan. Artinya, amal ibadah awak di bulan suci Ramadan tu lah yang bisa untuk maampuni doso awak. Nah, bantuak itu bana Ramadan ko, Pak. Apolai di 10 hari malam kaduo. Nah, manyambuik sajo baru, Pak, "Man shama Ramadana ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Kemudian, "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama." Kemudian, "Man qiyama Ramadan, man shama Ramadan." Siapa yang manyambuik bulan Ramadan, siapa yang mendirikan bulan suci Ramadan, diampuni. Manyambuik tu bah, sekadar manyambuik sajo, sambuik tangkok tu. Puaso, Pak. Manyambuik lai puaso indak, tu indak tu. Nah. Otomatis orang yang bergembira menyambut kedatangan bulan suci Ramadan, inyo satu puaso, Pak. Ndeh, gadang ati beta puaso, beta bisuak. Ndeh, gadang ati inang, kalau lah satu inang puaso bisuak. Ndeh, gadang ati amai, kalau lah puaso amai bisuak. Nah. Jadi, Rakib dan Atid sebagai Kementerian Pencatatan Amal Manusia, nyo gadang lo ati, Pak. Dicatat dek malaikat pencatat amal baiak sakali, baniak sajo. Kementerian Pencatatan Amal Manusia. Di 10 hari nan kaduo ko, ibu bapak nan ambo hormati, ya. Lah, termasuk pemirsa di surau YouTube yang berbahagia. Kalau lah bi makan, ai. Tunggu makan tu. Ah, lah, lah, lah. Ah, ya. Iyolah bantuak-bantuak makan, Pak, mo. Ya, ya. Uyo-uyo alun bunyi lah, sirine alun bunyi lah. Matoari alun tabanam lah. Tu lah makan sakali. Ha, lah, lah, lah. Ha. Jadi, maghfirah. Terjadinya maghfirah, diagiah maghfirah oleh Allah, awak juo nan mambuek tu, Pak, Ibu. Yang mamancang maghfirah Allah ka awak tu, awak juo baru. Ko puaso indak, sagalo macam indak, baamal saleh indak, bainfak indak, sadakah indak, zakat indak. Ah, maghfirah lah nan ka diarok, Pak. Asu samo jo buiah bagoreng dalam kuali. Buiah goreng dalam kuali, latakan lidah dakek nan angek. Samo itu. Abih lagi dek tu. Maghfirah, ampunan Allah, itulah yang diharapkan. Maghfirah, ampunan Tuhan, itulah yang diniatkan. Maghfirah, ampunan Khalik, itulah yang aku cari. Melalui amal ibadah yang selalu aku lakukan. Bulan Ramadan, bulan Ramadan, sipil, sipil, sipil amalkan. Yo, kalau ndak diamalkan, di ma lo maghfirah tu ka datang, Pak? Nah, jadi Pak-pak jo Ibu nan ambo hormati, ah. Agiah tahulah ko anak-anak awak baru lahia. Alun baleh lah agiah tahu. Anak-anak tu diagiah tahu, Pak, diajai. Kalau ndak nyo, abih ari dek tu. Abih ari dek main game. Abih ari dek manonton. Abih ari dek internet-internet, sagalo macam. Abih ari dek pai main-main. Tapi kalau itu solat lah nak, sumbayang lah nak, kalau indak, ko api. Umua 7 tahun, disuruah solat, umua 10 tahun, ndak juo solat, eh. Ilah, api jo lidi lah, Pak. Ah, guno lidi, supayo takuik anak tu. Takuiknyo ka lidi baru. Bisuak lah baleh barakal, nyo takuiknyo kapado Allah. Kini takuik di lidi baru, takuik di urang gaek baru, Pak. Kalau lah gadang bisuak, ndak juo solat, takuiknyo kapado Allah. Nah, bantuak itu maja anak, Pak. Puaso lah, nak. Kok jadi korak narako baik ko, nak. Nah, kok ado kalabiahan pitih, bainfak lah, nak. Kok jadi ceker awak bisuak, nak, simpik palapik. Nah, beribadah lah, nak, untuak bekal awak di hari akhirat bisuak, Pak. Ibu bapak nan ambo hormati seluruh jamaah surau YouTube rahimakumullah. Jadi, 10 hari nan kaduo itu adalah bulan maghfirah, ampunan Allah. Jan diarok ampunan Allah terhadap diri awak. Kalau awak ndak puaso, ndak bazakat, ndak kito amalkan amal ibadah di bulan suci Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.